Mulung anti drugs committee kaisa sing ini salah songjajaka tamni bangi hinggai saimano sini dokawo gobang masini siklaro tamu burui hindi tamu sala hindi samu hamya ba grengai sak derai dongbai kya sing nai nekai sara sini titi edc hapango nogo belai khai o samung hamya ba grengai tongmani bagai ini bigoto bisik beri dara nai nei meni gobang masini siklaro sak deranai derai dongkha tai buma bufaro basa kaham kemai tongbai kya abuni bagai sing tini khumulungo kaisa anti drugs committee hini ma khalai kya ngai oro khalai tini sing 13টা para khoboi singoro tini anti drugs committee ni khalaijaka a jagao khorok manjaka 32 jona tini manjaka ro sini warriors rok gai o 32 jona ni bisingo sing tebo songlaikha tini total committee khatini advisory tai executive committee ni khalaijaka ang kisa mungsairnai sini tahu okra Somir Deborma President Advisory Committee ni tahu okra Bulu Deborma Secretary Advisory Committee abuni yagulo tahu okra Sukanto Deborma members tahu okra Bapi Deborma members tai yang logibo tai 12 jona members tongokor ni logibo advisory bo tai haino hai sing tolo thangkangkai executive body khatini sengaro mangkha sini takuk Uttom Deborma president takuk Monish Deborma vice president takuk Koron Deborma secretary takuk Bokri Deborma assistant secretary takuk Bishomoni Deborma treasurer ang jera je main daito rojak kono mungsimi saka abuni yagulo tongotai 35 jona moton boroni tolawo tongo o anti drugs committee khatini faidi hingga ang obono kok kesarna musungu sing tinini simi sing thansa khlai sing samung khainai sini tibar saram ni sigla no sing basuk joratei sing kaham khlai tisaiman sing tini smai dangai sing ongkhor laisinai tai ang obono ta kaisa kok kesarna musungu sini buma bufa hanjaknai rok norok nijini busarok no kisa noknu kungo kaham ke naikol di borok ma babuni buskango sai phana khogui phana sai tongi man khana sing abono sing guardian hunjangnai rok sing kisa man aisoknai tai ang abono ta kaisa kok kajana musungo ang khusiar hna musungo sini siklarok jara oba hai samung hamya bai krengai tini sak derai tongkha tai gobang ma siklarok no derai tongkha norok tinini simi o khumulung amsayo norok Husiar sidi norni bangi sing basaka norok sak surrender khaidi ingya khaiba ma bhabani kok khnaboi norok osam hamyane yakardi faidi hingkai ang obono saramu songo sing dini obo committee khatini buskang salo sing gobang ma amsaira go sing thangai sing jora sing okra rogo sing malainai a jaga rogo ang okra koimu norok sing no logiridi sing kunu kaisa borokno sing bobo haike sing hamriman busuk joratei bono sing bithi beram ruboi sababik jibono sing tubiman sing abono tei sing tini or sini pal song jotno phaijak sing abono sing saituk lainai a saituk tini sini ma pha hanjangnai rokni tai sini okra rokni gobang ma sini phan nango sing non khani abono phan sano norok sono subadi norok sono guide khlaidi sing busuk joratei o samungno sing success khlaima sing abo sing nailene adi sini srairok je o samung hamya bai kreng tongnai nini heroin brown sugar cocaine oborgo je kreng tongnai sini srairok borokno sing guardian rok sing kok salai rehabilitation center ro sing rohoro tini ani jana mote sara tripura o kaitham rehabilitation belaike kaham kai borok naikului tui dongo khumulungo kaisia bura khawo kaisia modupuro kaisia o kaithamage sing nijibo visit khakai dongo jora thangai aro psychiatric doctor tongo tai MBBS doctor tongo borok kaham khlaino treatment khairi tono tai samung bo kaham rei tongo
abo haike nukha tai kwbangma angobo ta kaisa sana musungo je nukhungrok sugya kwbangma hamna musungui tongmano bukhawo borok hamnani modo bongthani rang puisa rogo belai khe bialung tongmani jora bagui borok manja aboni bagui sing committee rono sing wan suklainai sing a sugya nukhungno bobo haike subawoi bono sing hamrui ni ma babani thani sing yaphari rimano abono diri sing wan suklainai hingga norok ni o jetini committee khajak mani obong hangga busuk area jora te khin norok cover khaine tini singoro committee khamani hinggai sini sing puila sini khumulung amsayo sing samung khlainai aboni yagolo truk sing ayang nini Sompongnagar Belbari yango Madok ayang Durganagar Dorganangkayang Mandai yango Jompui Takarjola abo haike sing samung thani truk sing area wise sing baglai sing ongkhlainai tini je 17 ta kami samani 17 ta kami rome je khalai mani au kami o boda abo hai je samung hamya nawi kabang man nugui tongui daw ma haike tini ma phalakena e joto parabono sini tibar sarok sini siglarok khasilia buini sokorok lai borok hamya robai gedalai borok abo haike samung hamya beri rizaka tabo borok yogi phainen moto bong thani afan gerika aboni bagino ang khasini je samani borok nugmani bagai tini a 13 ta parani borok yang 17 ta parani borok tini oro phayei singbai thansa khlai sing kokma sablaika samung kahamo ya prisalai mani ajagale takhongni ni pot hingke bawa hero এমনি তো প্রথমনো সিনি মিডিয়া চ্যানেল লঙ্গ বেলাইকে হামবাই মা জানাবো আং ইংকে जों दिनै कमिटि खालायनो जागा दिनै नरक फाइमान जा फाइमा बागै ओंखाय आनि पद गांखो एडभाइजरी ने माने मेम्बार ओंखाय एडभाइजरी ने मेम्बार tabuk jawab hai baskang ni salrogo norok to khonai fil rogo de samung hamya sai tongnai rokno nai kolnan bagai ga a jaga rogo norok ni thani kebang mu kang bong hai tam ব্যবস্থা जोंथ' माने যত कमिटि सिनि जे कमिटि खाजाक माने बरक पाइनो मिलिवै खायलायनाय ताई बिसेस खाय जोंनो सिनि जे जेटा पुलिस रक दंमाबो जोंनो माने हेल्प खायजों होनाय वान सुबुं tai je ob hai je samung hamya sai tongnai bong ni guardian dongno bom haile kok jana mo गार्जेन दंना आं kasarna musungo je tini nainai je kabanga sini sikla sikli ro tini o drugs ni bisingtei mane o mane hamiano chalaye tini buskango komonna thangai tongo tangkai tini o drugs ni hoite tini nijine busa rongno jate hakchalo tori mana ni thung amhai mane hakchalo korna bagai ang kok kasar ke tabuk jawab hai fek jak nai manui dadak sidak norok bai sai tongmani eba nawi tongmani manjak hangke norok ni tam ব্যবস্থা na gna বিশেষ kai जों सिनि कमिटि मिलियै जों अचराय रंनो रमै एरपरे हयतोबा गार्जेन रो बैपक सालाय तामो व्यवस्था नालायमान आबो नालायदिका norok ni committee hingga futu tanai rong bagai simi da action na phalnai rong bagai kun action phalnai rong ni bagai bo বিশেষ kai ukon najaknai action najaknai tai sanai rong ni bagai bo mungke hingke Bapi Debroma para hingke Joygobin Kumu hingke ang tai kaisa kok sanamo songo বিশেষ kai husiar khai ranamo songo jet drugs sai tongnai tai phalui tongnai rongno teni ni simi husiar ngnani ang oron simi mane warning ro borno tang hingke o khumulung area hoite je sini yang area pamane Jompui Takarjola erpore Belbari yang Madok borongno husiar khai ranamo songo teni ni simi जों अरनि होइते दिनैनि सिमि समाय दांगै बासालायखा बसकांगो आं ताइबो कबंना मुसुंगो जे दिनै फाइमे र बसकांगो सिनि ओ को नगै दिनै मिडियानि बिसिंदै सिनि जे कमिटि खालायमोन नगै तंनाय र जे बखा गोनां र बसकांगो फायै सोंबाय जाते जुग फाइनानि जों जे बखा मुसुं तंनाय र कमिटि नि बुं हागा खुमलुं एन्टि ड्राग्स कमिटि